Tsoom phooj ywg uas nyiam nyiam qaib qus na, ob tug ntsuag hlau qaib qus no, ob tug ntsuag hlau qaib no yog qaib qus na. Tus daj daj me no yog soo na, soo los xwb na, tus no na mus tsom pom pw ces soo los xwb na. Ho tus loj liab sab pem toj no yog tus nqa qe los rau poj qaib nyeg puag na, daug coj los tu. Tom ntej mas tu coob tus na tab sis mas tuag tas lawm ces tshuav tus no xwb na. Xyaum qua lawm na. Coj los tu tau ob peb lub hlis no ces seej lawm. Muab tsis laib thiab tab sis mas yog tso no kuj tsis khiav lawm thiab, nws kuj nyob nws li nej pom no thiab xwb na. Qaib qus ces yog coj los tu li no ces yog seej kawg no na. Tus sab pem no twb xyaum qua lawm na. Ho tus nram no tseem me ces tsis tau qua. Zoo nkauj tas zog na. Qaib qus ces thaum nyob tom hav zoov ces kuj qus, tab sis muab coj los tu ces nws kuj seej ib yam li tej qaib nyeg no thiab. Saib na, xyoo tshiab tom ntej no ces yuav tau me nyuam los rau sawv daws lawm na. Ob tug no ces yeej npaj tias yuav coj los cia tso me nyuam rau sawv daws tau yug xwb no na. Leej twg nyiam tu qaib qus thiab los xyoo tshiab tom ntej no ces noog tau na, yuav pas tau me nyuam rau sawv daws tu na, xyoo tshiab tom ntej no na. Tus pem no ces ib pib ntau lawm, nws twb pib qua lawm, kuj nqa mus hav zoov ces coj mus khi cia ib pliag nws yeej qua lawm thiab na. Tus me nram no tsis tau qua na. Nkauj tas zog na. Npaj siab saib saib tom ntej no yuav tau me nyuam li cas rau nej saib, tau sawv daws yug na. Lwm hnub Hawj nej pab tiv tam kuv thiab, lwm hnub yog Hawj lawm kuv mam li thaij rau nej saib tias thaum nws Hawj Hawj ntawd nws zoo li cas na.